Háblale, primo. Ahí perdieron, güey. Mira, Baltasar. Ese le da, hay para allá. Ajá, pone unos 2x4 debajo y lo arrastra uno aquí por arriba al frente. No está pesado, sí. Pone unos 2x4 nomás así, la debajo mira, y lo arrastra uno para acá. Acá que no alcanza a pasar abajo, sí. Nada más lo golpeamos, mira, que quede aquello. Estaba fácil aquí, güey, nomás uno para abajo para que no se raspe el cemento. Tráetelos ahorita, comadre, ahorita te ayudo a sacarlo. No, Ahorita lo tanteamos. allá estamos peligrando más que vayamos a quebrar esas pinches tapaderas. Que se le salga la mierda. Que se le salga la mierda. Esta vez solo uno va a pasar. ¿Eh? Solo sobre uno va a pasar.